Buisu lamsokmani panda chini sebok khlainairok bai luajijak, chini pandao phai manjakjak, tei oro phai manjakjak joto sebok khlainairok norokno belai kheno hambai je omo hai kaisa naithothok program norok arrange khlaimani bagwi tei ano o jaga kisisa jora kok narwkna jora rimani bagwi belai belai kheno hambai. Ang kok kolokma narwk, chini tei kaisa program tongo. Bubagrani message norok bebakno khwnabai khwna je chini bubagra tamo saka. Chwng thansa nango, chwng jesa khai phano Bharatni Songbidanni bisingtwi chwng yok samani mannani nango. Phiya norok to sebok khlai tongo, kwbangma jaga thanani nango, kwbangma problem face khaio, kubuni borokrok bai, hai khe ba kubuni dophani borokrok bai hingjagwi wngphano mano, hai chwngbo sajago. Tamo nongni abo Greater Tipraland? Tamni bagwi norok separate state? A swngmung chwng swngjago. Hwnkhe chwng chini reply, chini phirokmung omono wngnai, abono no simino ang nongni thani message rinai. Chini phirokmung omono wngnai, chwng Bharatni Songbidanni 2 tei 3 darao chwng kwtal rajyo sano chwng banchai tongnani bagwi. Chwng Tripura hasteo chini tabuk chwng Tiprasa hinjaknairok bo obosthao tong, abo bebakno sawi mano chwng. Hwnkhe chwng chini manthai sokthai joto jaga chwng je seplejagwi tongmani, abono chwng maya tei joto norjak kha, chwng o hani malik wngtwtwi, o hani bwsa chwng wngtwtwi chwng buini seleng wngwi samung khlai ma tongmani, aroni yok sanani bagwi se chwng kwtal rajyo sano. Hwnkhe o kwtal rajyo bahai khe san, bahai khe mannai, abo chini bubagra yapri sewi tongo, abo thansa tongkhaino mannai. Hwnkhe chwng bui bai swngjak kha, hwnkhe chini reply tamo wngnai hwnkhe omono wngnai.